Assalamualaikum teman-teman. Hari ini kita akan membuat es koja, es kopi gula Jawa. Ini salah satu kesukaan suami. Sebenarnya sama sih dengan kopi yang kemarin, cuma dia pakai bahan gula Jawa sebagai pemanis tambahan. Yuk, mari ikuti langkah-langkahnya. Oke teman-teman, seperti biasa ya, kita harus press kopi dulu. Di sini kopinya sudah hampir full ya. Kita tunggu sampai dia benar-benar full. Teman-teman, di sini sudah ada gula arennya ya. Dan di sini sudah ada kopi yang sudah saya takar, yang kita press tadi sebanyak 100 ml. Dan di sini ada susu kental manis. Dan di sini juga ada full cream Indomilk. Ada gelas takar. Dan ada botol saji yang akan kita gunakan sebagai wadah. Mari ikuti langkah-langkahnya ya. Tuangkan susu creamer ke dalam gelas ukur, isi sebanyak 40 ml ya. Isi ke dalam wadah atau botol. Setelah itu, tuangkan gula Jawa ke dalam takaran. Kita juga pakai sebanyak 40 ml ya. Ini gula Jawanya tidak terlalu kental, tidak terlalu encer juga ya. Tuangkan ke dalam botol. Setelah itu, kopi sebanyak 100 ml kita tuang ke dalam botol. Oke. Dan yang terakhir, kita tuangkan full cream. Kita pakai merek Indomilk ya. Kita isi sebanyak 2 slot atau 80 ml. Ini pakai botol ukuran 250 slot kedua ya. Salah. Kita salah penutup guys. Oke teman-teman, kita kocok sedikit ya, karena di sini susunya belum menyatu, jadi kita perlu kocok sedikit. Oke, karena ini tidak pakai es batu, jadi kita perlu memasukkannya ke dalam kulkas agar bisa dinikmati dengan nikmat. Dan inilah hasil akhir dari es koja, es kopi Jawa buatan Mama Aira ya. Ini mungkin secara tampilan masih kalah jauh ya dari yang dijual di luaran, tapi kalau masalah rasa bisa diadu kok. Oke teman-teman, jangan lupa like, comment, and subscribe, dan jangan lupa pencet lonceng notifikasi biar nggak ketinggalan video-video terbaru dari Anna Ridwan Channel. Terima kasih.